Joe. Et sa teaksid, ma üritasin lihtsalt seda nätsu su pingi pealt maha kraapida, ausalt. Ma pole varem koolis käinud ja mul pole sõpru. See kõik on mulle uus. Näeme homme. Ja, näeme, miks ma kokutan? Ma vist aiman põhjust. Esimene päev koolis ja juba armunud. Mida iganes, ta on kõigest sõber. Sõber. Suurepärane valikisand. Need kaks on teine teisele loodud. Tõlkinud Annika Mänd, lugesid Karin Raske.